Cristiano Ronaldo COVID-19 positive oire. Football gi masana da malem pum da paul ba miyam na sakhang daraba footballer Cristiano Ronaldo ngarang COVID-19 positive oikre. Portuguese Football Federation gi paw matung ina ha ki haksang gi phibam phana leiba ga loina na COVID-19 gi layong uthokri hairi. Mahak ngasi Sweden gi lamba pa ga da ba Portugal gi Nations League ta saruk yara roi hairi. Aduga atopa paw mana Hathras ta sahi taramapan gi nupi macha ama rep tawraga hatpagi wathok oiringai sahi mari gi angang ama su rep tawbikhre. Uttar Pradesh ki Hathras district ta sahi taramapan gi nupi macha amabu ijat manghanduna hatoklaga hundokhlambagi thodok tha amarom da ngairingai da district asida sahi mari gi nupi macha amasu ngarang ijat manghan biramle. Nupi macha asigi makhura na phongdorakibada Arvind kauba victim oirba nupi macha asigi imung manungi mari mata amana nupi macha asina yumgi mapal da sanaringai da nupa asina mayum da themduna puraba matung tuka chaningai oirba thabak asi chathakibani hairi. Thaudo asibu thokiba Hathras district ki Sasni gi sarkar officer Ruchi Gupta na phongdokibada maral leiba mioi asi phabaga loina na case ama register tawkhre hairi. Nupi macha asigi imung manung na ngarang numidang wairam singnabadagi hospital da puduna check tawholubada nupi macha asi ijat manghan bikhre haibasi confirm tawkhibani hairi. Ningsing bayai haukiba September 10 da sahi 18 gi nupi macha ama upper caste ki mioi marina gangrap tawduna hospital da numi 10 ni layeng laba matung laikan naba ngamdana lekhidabadagi hojik state asida asawa wathok oirakpadagi case asi hojik CBI na thijinbagi thabak satharibani. Aduga topa paw mana apaphattagi daita councillor na pugadabani ward member Moirang Municipal Council Ward number 7 da thadarakpa development gi fund kaya ward asi councillor Hemam Biseshwari Devi na lana si nabada natana ward development committee member oiriba singda aki akhang pokhale maramasina ward development committee gi member oiriba singda thoglakpa aphaphata gi daita khudimak ward asi gi councillor na pugadabani haina phongdokre wafam sing asi ward asi gi development committee gi member oiriba YC Taranjan amadi PH Nore yauna Moirang da pangthokpa pawgi mifam amada phongdokhibani YC Taranjan na ward asigi councillor oiriba Hemam Biseshwari Devi na development fund kaya mahaki kusida aningba pamba kaya tawduna lakpadagi ward asida leiriba mipum khudimak na councillor asina quality maintain tawdana fund kaya marom lana sinare hiramasi matang da mari lenaba department na lokhatpham thokpa thabak lokhat pinaba appeal tawbuga loina na makha tana asigumba ki akhang pokhan bidana ba Sitaranjan na mari lenaba singi pukning singsilakli aduga to papaw mana lupa humdra manga gi coin October 13 ta puthokhlagani Food and Agricultural Organization linkhat khibagi humdra manga suban ningsing nimit ka mari lena na lakliba October 13 ta India gi Prime Minister Narendra Modi na lupa humdra manga gi coin release tawrgani mahak na hugdokadori ba lupa humdra manga gi coin asina India amadi FAO gi marakta leinarakliba mari adu chesil hanbaga loina na hena ningsing halagani haina Prime Minister office ta gi thadorok pocherol amada phongdorokni Numit asida Narendra Modi na biofertilizer na develop tawba mahi marong makhal nipansu jati tara tereta kathokani hairi panbai abadi malem da chak tang ba thoktana ba chinjak ta nutrition gi chang wangkhat anduna malnutrition gi awaba tu ko khanna bagi damak lo singu bagi pothok hena puthokna bagi pandam da English singa maga chamapan nifumanga gi October 13 ta FAO linkhat khibani aduga top paw mana Chief Minister amadi Education Minister na nakal namatagi yengda yenglaga thokliba order adu khudakta handokpiu education bu commercialization on thokba sendong tanba senjau paiba khutpu sing sogot piganu foundation Irabot Foundation Manipur na thadrok paserol da handak nauna wasak lau khraba Education Minister na government ki school da mama mapa oiba singna mahi tamba thaning dribagi maram karigino haina toina hanglibasi maram chawa wahang oirabasu government ki school haibasi gi mapudi government na tabara haibasi foundation na hangningi Karigidamak chahi lisang sitna government ki school sing mallaba khangpok sang amagum thamlibano matangba chanaba infrastructure mahi masing tambada sangba potsang suna leiramba taragadi karigidamak lairba lomi singmi singi macha masu singna sel sangna asukwana macha masu sing private school singda tharam gadra haibasi education minister na nainaba walambasi ngaktaba ngamde mapu oriba lengak na matik chaba infrastructure semba ngamdraga school gi oja singna semgat kadra haiba wahang asi education minister na nainaba mathau tai Mahiroi leitaba school punsinba amadi muthatpagi wafam minister bureaucrat officer singna toina ngangba sina sahi kunkuntha tungda senthok lambi leitraba waraba imung manung kyagi mama pasing mahi tamnabagi sel puthok ngamdabadagi mahi tamhandabagi phibam ama lakpa matamda madugi asoiba khunai da thengnagadaba problem singdu tin yolaga khanminabagi mathau tabra haibasi hainingi
October mangada Commissioner Education T Ranjit na thokiba order gi matungina private amadi aided school da tamliba mahiroi sing chada kuntra school fee lawraga chada yankhai oza singi thagi talab April 2020 dagi paraga pigadabani haiba warep lawragliba asi foundation na chief minister da April 13, 2020 da thamkiba e meeting gi resolution number 7 gi wafam exemption of fee for any school, college, university and institution should be made haiba wafam si maru oina COVID-19 pandemic manungda shufam nompham leitraba longmi singna thengnariba awab sing adugi yenglaga wakat adu chief minister da thamkibani madugi ona taina bada lengak na lawol iba phirep haksina lawbaga loinana yabagam loi haibasini hojik education bu ka hena commercialize amadi sendong tanabagi mi yengkhara theidok laga handak chahi gi oina di ka hena classroom gi damak sel su thadeningai oidaba maramna admission dagi lakhiba senpham dagi oja singi thagi talop chada yankhai dagi tara phawba pibada problem leiningai oide chief minister amadi education minister na amuk hanna nakan namatagi mi yengda yenglaga thorak liba lairaba lawmi sin mi singde chaitheng piba makhalgi order asi khudak ta handok piu hairi aduga top paw amana COVID-19 anaba mioi lakh 102 henkre laisat asina sikhiba mioi lakh amaga lising taraga chamnga marfu taruk sukre laibak asigi oina punni yengbada corona virus nauna positive oibagi chang hanthrakpaga loinana haukiba pungkun mari da nauna narakpa mioi lising humphum doiga chamnga sukna mapan thengna badagi laisat asina naba punma masing lakh 102 ga lising kunthra mapan ga chahum marfu mapan yore haina ngasi ayuk thadrokpa union health ministry gi data da utli haribo matam asigi manung damioi chatrek ki kunthra sikhiba si tharaga hojik phawda sikhiba apunma masing lakh amaga lising taraga chamnga marfu taruk sure anaba mioi lising humdra mari ga chatu kunthra ni thoi naba phakibaga loinana apunma naba phakiba masing lakh humphum doiga sukna lising amaga chamapan kuntaret yore malemgi laisat asina sokhallaba sathiba laibak singi manungda ani subuda leiriba india ngarang laibak pokko numita haukiba tha ani gi manungda supnagi anaba lising yankhai manga ga chahum nifuni thoi nongma khaki manungda thengnaba numit oiki malemgi ahanba mafamda leiriba united states ki apunba anaba masing adu yaugadaba lakh taruk khakta ngairabani malemgi oina laisat asina naba apunba masing crore ahum dasmik nipan ama yaure laisat asina siba mioi lakh tara dasmik nipan taruk yaukre crore ani dasmik taruk marina naba phakre haina panari awang nongpok india da coronavirus na sokhallaba state singi manung da ahum suba awang nongpok ki state manipur da ngasi ayuk phawda coronavirus positive oiba anobo nupi chamaga sukna manga yauna mioi chani ga kunthra tere thengnabaga loinana hojik phawda laisat asina naba apunba masing lising tara humdoi ga chatret mauda humdoi yauduna ahum suba mafam da lengdana leiri hojik phawda laisat asina naba dagi sikhiba mi gi masing humda taret sukre ngasi ayuk phawgi oina mioi chamaga kunithoi naba phakibaga loinana hojik phawda naba phakibagi chang chada 109 dasmik manga amani haina official asina hairi hojik makha tana sample sing test tobugi thabak chathari nauna positive oiraba singasi imphal east tagi maudrani thoi imphal west tagi 109 imphal west ta 109 bishnupur tara humdoi surachandpur tara none ani tamenglong tara manga thawal tara mapan kakching taruk kangpukpi ahum aduga tengnopal anini COVID-19 nabadagi sikhibasi district ki oina Imphal West kunipan Imphal East kunmathoi Thawal kulhumdoi Kangpokpi taruk Bishnupur mari Chanden ahum Kakching ani Tamenglong ama aduga Tengnopal amani India gi oina laisat asina nabadagi sibagi chang sahi humpu gi makha oiba sing chada nifu taret sibada sahi nifu manga dagi humpu phawgi manungda leibana chada kunthra manga sahi kuntaruk tagi kunmari phawgi manungda leibana chada tara aduga sahi tara taretana chada amani haina union health ministry gi warolda hairi arobada pawilai news reader gi video bi yengbiri khuding maku thagachari